Le feu de cheminée. C'est une nouvelle série? Non, c'est juste un feu de cheminée. Mais ça sert à quoi? À rien. À faire joli quand on mange. Il y a une histoire d'amour? Tu sais, entre bûches, Il y a de l'action alors? parfois il y a une bûche qui tombe. Et puis d'autres qui disparaissent. C'est super triste en fait. Les bûches, elles naissent, elles vivent, et puis elles disparaissent. C'est la vie. Je veux pas qu'elle disparaisse. Ça va aller, ça va aller. Tiens, regarde, je t'ai apporté Bûchette. Oh, Oui, Bûchette, ça va. je vais bien m'occuper de toi. Oh. Ça, on voit que t'as pas vu la saison 2.